Bwsano kobong rwui bwthanai Suchitra. Sinal, wajanai, oro, oro tubunani kono sanani moto kwrwi oro ta tubudi borok raikos. Nwng arono tongnai Suchitra. Nwng jelono oro phaikhe, nwng oro phaikhe wakhak painai, cha phainai, bwsano se nwng wakhagwi chanai. Nwng oro phaikhe teibo nwng thwina kwlaiya, nwng oro ta, te ta phaikhe nwng jelono ma kwlai tongnai. Suchitra, nwng chwla masani bagwi bwsa butharnai bwrwi, nwng jelono tongdi bon. Kintu para phaikhe nini bejal tongo. Toksa papra bukhum phuti khe nono tak bui o tok bukur phalya diba, twi tong sunai. Ya bai khe tongsa, tongsa sap khe phuinai kwchak khlainai, nono chwng yakar rwnai. Jail ni phaimani pore onjak khar thangla. Jail ni kokoi phaikha, chwng kisa khunju khnakha, bono chwng naituknai. Naituk jam khainai? Naitugwi nai, toksa papra bukhum phuti khe chwng phui painai. Tai phiyok liya bono? Phiyok ya, phiyok ya. Aske da joli kha? Bo dangka bwrwi, bwsa bahai jai ta kaham. 10 mas 10 din no chwng lukuno kiriya, swngcharno kiriya khe chwng bogo sukhna bwlwi. O bwsano se bo kobong sini butharwi mano hwnkhe, bini bagwi bwsaino butharnani kisa phano somoi nangala. Chwng botwi bwrwino chwng tei bwsano butharkhe bwsaino butharwi manai tena? Bwsaino butharwi manai bo. Bwsaino butharwi mankhe buino butharwi manai tena? Bwsaino butharnai, buino butharwi manai bo. Obo twi rok musli rok buini bwsa khogwi phaltana? Omtwi rokno bo musli wngwi mano. Buini bwsano maya kwrwi bangkhagwi twlangwi butharwi tonwi mannai. Jesa kirima singsa samung phano se bo khlai mansinai ta? Bo kirima se samung phano bo khlai mannai. Chwng tei bono narwkya. Borok to swi musung jano. Bo Suchitra bai Lilmoni borok khoroknwi miligwino cha swmai chainino borok jogota khlaino o bwsano chini sukno bwtharo. Acha o Lilmoni bai je Suchitra wngkha borok wngkha swi musukni jat, wakni jat, swini jat, musukni jat, tokni jat borok wngkha, kaka siniya, khura siniya borok wngkha swi musuk bador masni swini jat borok. Haino hai belai kheno uanama singcha khe kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kaisa social media o mokol baithang eba kok baithang dadak sidak mapli. Hingke tei tabuk tei box no puila no mapli nugui no kaham khe saimanwi tongnai ba kaham kheno buji manwi tongna. Tini ni mapli bo hai no. Hingke tei tabuk tei box song tini ni mapli bo bai se. Haino hai belai kheno chini box khoroksa Suchitra Debbarma. Obo hai belai kheno bini bwsa ok no 8 mas ni cherai bwsano haino hai kobong bai totra o sini bwtharkha, haino hai kubui ni chwla bai hamjagwi kharnani bagwi. Tei amoni yagulo huk baithang chwng khnaui mankha social media ni bisingtwi. Chini bukhukjwk Suchitra Debbarma bini bwsano bwtharwi kubui ni chwla bai hamjagwi kharkha hinwi. Tei amoni yagulo bini bwsaisong saimanwi nai eba bini tei family ni borok rok saimanwi nai. Belai kheno tabuk jora twi belai kheno tongphla laijak. Tamni bolo obo hai khe bini bihik aswk cherai bwsa kwlwino obo hai khe kobong bai totra o sini bwthar simani bagwi eba obo hai bwtharmani yagulo obo hai khe kubui ni chwla bai kharwi thangmani bagwi. Tei amoni yagulo belai kheno tabuk jora twi kami amchaini borok rok belai kheno tongphla laijak, belai kheno joli laijak. Tamni bolo obo hai khe aswk bwsa kaham bwsano obo hai khe bwthar simani bagwi. Hingke tei tabuk tei box no puila no mapli nugui bo buji manwi tongna. Phaidi hingke tei tabuk tei box chwng bisi kok saui chini bukhukjwk Suchitra Debbarma ni bini bwsai tini salo tamni kok kwcharkha eba bo hai khe chini tei tabuk tei box no kok saui khwnarikha. Abono tini chwng kisa kaham khe chini o takhukni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiui nalaino. Hingke tei tabuk tei box no kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Sakhe nini bumung tam sakhe do? Amit Kumar. Amit Kumar tamo? Debbarma. Debbarma. Mo para hwnkha hwnkhe? Rampada. Elkar hwnkha khe? Elkar ta. Sonamura. Sonamura. Sodoni sat do? Rampada para Sonamura. PS to Sonamura sini. Nong ponchayat khe? Kalapara. Thik ase. Ponchayat sini. Rampada ponchayat. Nong ponchayat khe? Rampada. Rampada. Para bo Rampada para ta. Thik ase. A dino gothona tam kha sakhe do. Bahai tamo? A dino gothona to. Sodoni sat do? A dino gothona man khe Roiban dino. Ang gijao thang ai rubber ran thang song to kwrwisa borok rubber ran thamni. Roibar phungo basai? Phungo basai thamni. Hingke khe omo thaka ta hinai. Nwng basai thang phuru sab tong nogo? Nogo borok kwnwi thulaijak ta. Phele da ka borok thu. Mo wngkha bongni nok pura phunuk bai lai wng twi khe. Mo sorkar ma ma swngna bwle na o bo. Mo obo sak phunglai. Gana teise teise gana. Hade. Noni Debbarma, Noni Debbarma sabo bo? Buphani bumung abo. Oh, buphani mungwi man man tena. Aphuru boro thujak. Oro. Wngla da? Ni koron tholaijak ta. Chwrai boro thujak. Ang to rubber ang thapu to chwng bor khe gana yang thu, ang yang thu ta. Bokhorok ayang da rohor thu. Ayang rohor thu. Yang khe yakung. Yang khe yakung. Nwng khe biyang thu. Ang ayang thu ta, bor khe gana yang chwrai thu, yang waisa yang waisa bor kani kwchak thu ta. Nwng thang phuru wngkha hwnkhe chwrai kani kwchar da yang basingo. Bo ang thaphuru khe kani kwcharo ang khe bono sajwi kwlangwi thaka. Ang ta rubber ang thanai norok iko nainai tonglaidi mundi hinwi nai ri thukulwi kwlang thango kwchang jagwi tongo borok. Sabono? Ani logi songno ta chwrai bo tongo ta hwnkhe borok. Chwraino buda ri thukulwi kwlang thang? Fan rijak ta. O ri thukulmani beng thangkha? Abo to borok twlang thangkha hospital o. Abo to thukulmani mane kwchang jagwi tongkha hwnkhe. Bomtwi ri abo rijai da bom hai? Iko rijai o twlang ya iko moi o kwchak ta. Chwng omo chumui tholai ta. Ye abo. Dom karila? Hwnkhe ordek jora khe. Omo karila do? Omo karige do? Omo da nini chwraino chumrwmani? Chumrwmani khe to chwng bebakno chumung khe. A dino se? O, a dino, obo no, a dino je dino mon chumrwi ta, kwchang khe chumrwi ta. Nwng thang phuru chumrwi kwlangmani o ri da? Ordek jora khe ang chumrwi kwlang kha ta, kwchang jago ni nai chwraini khe. Chwraini sim da kwchang chumrwi kwlang nini? Bai borok khe buma wngkha khe ordek jora, chwraino ordek jora khe kwlang ta. Chwrai to kaham no. Hwnkhe ang rubber thangkha, thangwi phainai. Aphuru nini chwrai thujak? Thujak, boron thujak. Sijak ya nale? Sijak ya khe. Buma khe? Buma khe ang wngwi sochainai kwlang thangkha hwnkhe buma. Tam sai kwlang nwng aphuru? Ang bono sai kwlang kha, ang rubber thangkha hinwi sai kwlang ta phungo. Hwnkhe sawi rubber thangkha, rubber hai no ang toi chwng a din roibar girja thanani. 9ta 10ta baji kha ta hwnkhe aphuru 9ta phaimani bo yang aswk chwrai khe aphuru khe aro kwrwi khe yang o ta oro berajak. Kobong thani rinai kwchar rwjak hwnkhe khe. Bahai khe rijak do phungla, tabuk chwrai on phungla dom chwrai swnamla. Do abo kobong phan chwrai swnam sidi. Sai khna gadi. Kobong khe yang thaisa, yang thaisa tongo. Korom jat nang thujak bo ayang yang khaya de nai khle khe abo nang khel khlai ya ta. Phai kha. Omo khe chwrai wngkha ta? Omo yang kaisa, yang kaisa rijak. Kobong rijak. Ayang ko kobong twi tong. Omo kotor tongo ta. Kaisa chwrai bokhorok rwmani se. Ha? Chwrai bokhorok rwmani. Chwraino bokhorogo kobong rijak ya da? Abo to tongo, kobong to tongo. Bo kobong rijak? Abo twlang thak same kaisa kotor tongo hwnkhe. Twlang thakani. Sabo twlang thang? Police rok twlang thaka. Oh, bo bokhorok kobong rwmani twlang thaka? Abono sebwi bwtharmani bo kobong abo? Abono, abo no twlang thaka. Abo twlang thaka ta, a kobong no. Oh. Abo sini. Hwnkhe oro khe berajak nini chwrai? Oro berajak hwnkhe ang. Hwnkhe nini bwrwi khe boro wngkha, boro achukjak? Boro, bothom hwnkhe khe achukjak rohorjak do. Rohorjak ang. Nwng rubber rawi, nwng thik khe kok sa do. Ha? Thanda khe sa do. Je muchung mamani. Nwng rubber rawi painai, bahai khe nuk phaikha? Ang rubber rai pai phaikha, phainai dugar khajak do. Biyango? Iko yango duitan dugar khajak ta, hwnkhe ang bongno. Tambai khajak? Om berani chini, bising twibo khaiman ta, hwnkhe khe. Tambai khajak phungla bo, bama khe? Bomai khajak do, omo phung de omo. Omo bo da khajak? Yang tongma jadu dugar songcha hai bono bising. Boma hai khe phung di. Omo khe tei dugar songcha ta khajak tei hai khe. Iko ya hai khe khajak tang khe kwrangma khe tang. Omo yang tikhe hai khe berapjak. Omo berapjak da? Berapjak. Bahai khe berapjak phungla do. Iko ya khe tang. Chikon. Ya khe berabwi kha khaina ota chwng. Hingke omo kwrangma. Omo khulukjak ya kho? Hingke o dugar khulukjak ya. Hingke ang khulukha khulugwi sosamani bo. Ayang, yang bo hai khe rwjak, yang bo hai khe rwjak. Yang bo khajak, yang bo khajak ta. Bo khai rwo? Bo da kha kha saimaya dugar to ang thabo to phegwi thango. Thangmani bono ang saka ang rubber ang thango nai sai kwlang thangkhe ang. Nwng biyang twi habai? Yang twi sai, yang twi mang chwng hapkhugo. Yang twi khe tamo wngkhuya? Yang twi chwng nokha yang musuk rok khao hwnkhe omo rok nai khulukjak ta. Nwng aphuru yang twi no khulugwi hapaikha ta? Yang twi no khulugwi yang twi no age rogo habo ta. Hwnkhe do yang twi phaikha hwnkhe? Hwnkhe khe phaikha ang nogo hakhe thangkha thangmani chwrai thujak hinwi sao. Hwnkhe khe phaikha bo oro do hwnkhe khe ang oi kona o rubber cap tonkha tonwi simi kha ang bono thujani songkhe nailiya ang khel khel romwi bo nailiya ta. Thujak singkhe ba thujani tongkha ta. Hwnkhe buma khe aphuru boro nwng haphuru? Buma khe rokhojak, buma bo rokhojak no. Rokhojak to buma khe nai. Hwnkhe hai. Oro khe nini chwrai, yang kaisa, yang kaisa kobong rwjak, hwnkhe buma khe boro thujak. Bo gana nai khe rokhojak ta. O gana? Muktwi thangjak? Mo kwnwi muktwi thangjak. Bo 9ta 10ta bo muktwi thang tongkho? Ni muktwi thang khe ang sochoi bachakha bachoi, girja thana jang thana hin saro. Hwnkhe ang twi hai hwnkhe ang twi tukunani. Twi tukuna hinwi nai, de ding no omo sori hinwi ang twi tukuna thaka. Twi tukuna thakhe. borok tahanai jugador swkang saimanya ang khel khlaijaliya thujak ba ri rok se ode jor chwraino chumjak ta. Hinkhe tam chumrwjak? Ri ta, ka oko, o chwraino da? Omo ro tahanai khichum rok haikhe naman ta. Yamai chumjak. Hinkhe Kajol olo, bo Kajol buro phurkha saimanya ang abo nukya. Hinkhe khe nukya. Mwkhang khulopjak da? Mwkhang to oro thujak hinkhe ang kholo khulojak nailiya thujak ba romwi bo nailiya ta aro berakha matro ang hopar kaisa gan tam phaio hinkhe berakha no twi tuan thaka ang bono tahanai thangnai khe sosai re swkang sokha ta sosamani thangnai swkang khe twi tuan thaka borok kwnwi swkang thulaijak. Nwng borok bai kok sawi pai tuan thang na? Twi tuan thang khe tuan thangmani olo tan tuku baikha jugol baikha bo ang thas borok oro jor nokhorkha oro jor nokhorwi tongkha ang dogas khabai ako. Nwng tukuna thangkhe borok first paikha? Borok first paikha bung paina. Hai buphuru bachakha, buphuru mwkhang rok phusu baikha, buphuru ready wngkha? Mwkhang rok suka saimale wngkha, bo ready wngkha hwnkha khe, ready kha. He, nwng tukui phaikhe no? Olo ang tu tongor khori tarik tarik sade, nwng tukui phaikhe khe? Ang tukui phaikhe khe borok paijak nukha ta oro. Oro paijak nukha? Chwrai khe khe rokojak, hwnkhe bo nwng bai ang si nugo hwnwi sabla sa. Hwnkhe khe olo twi twi phaini thangkha ta bo swkang hai ta emo hai. Gijao. Tong khode, tong khode. Tong khode, thanda bai sa de. Nwng tong khode, tong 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 de. Nwng tukuna thangkha. Hai da. Nwng tukuna thang phuru da nini bwsa ro. O buma bo thujak. Buma no swkang sojai kalang tuku. Tukuna swkang wngko nwng sojai kalang thangkha. Thana da nini sojai kalang ta hwnkhe. Nwng tukuna thangkha khe no? Borok tuku phaikha borok paijak ta, paijak khe. Borok paijak borok? Oro nwng paijak ta borok, thanani ta gijao chwng. Hwnkhe nwng tukui gijao thanani ta roibar adino. Gijao chwng thanani khe bo yang swkang ang jugalai paikha. Nwng tukui paikha hwnkhe, tukui phaikha hwnkhe nwng tam khlaikha? Ang kor sut tono, oro sut kanya kha borok, oro khe borok rokojak, ai chwrai rokojak ta. Hwnkhe bo hwnkhe achugwi tongo. Hwnkhe? Hwnkhe no ang jusu dokan khe bo nokhor thangkha chwrai twinai, hwnkhe thujak hinwi sa hwnkhe ba ang bwsa naijak ta bo hwnkhe hai khe khebwi nakha. Nwng yang sut kan khe bo nokhor thangkha? Nini se swkang? Hwnkhe ang tongma genji simi chum khe genji chumna nai sut chum kan khe. Daising wngkha khe nwng ua swk jora nukrugo hinwi sama khe abo khe? Abo ko mani thangkha ta bo swkang ta hwnkhe bo ua swk jora thangkha. Hwnkhe ang khe jugal baikha, nos nokhor ang khe nokni. Bo swkang se thaka hwnkhe khe ang suriwi nai nokhorkha nokhorni. Nwng khe soman khe baksa thanglai hinwi salaiya? Sajak samani bo swkang se thangwi tongo already painai. Boro tong, boro tong sa? Samya, i kor, i bong. Hele do. Bo biyang twi nongkhor? Yang twi nongkhoro? Hwnkhe o jaga hwnkhe yang dogo sojak da aphuru? Yang khna gadi? Bor swkang thang bamwi najak hwnkhe ang. Nini yang khna gadi yang se. Nini chwraino bamwi bo yang twi thangkha ta? Yang dogo sojak da? Yang dogo sojak. Hinla tho. He, bo chwrai bamwi ongkhor sokha hwnkhe? I koso jora thangkha ta, i koso jora bo thangwi tongkha. I koro, hwnkhe o thangkhe. Bo jora boro phun iko. Oro. Borok bo to nukjak, borok swkang oro phaijak ta bo. Sabo nukjak? Oro phaijak. Borok ni no tong oro. Borok saiman no nukliya nangkhe. O jora nini bihik phaikha? Phaijak ta. Borok no nukha saiman to kakisa. Aphuru sab sab nuk bono? Nini bihik no aphuru sab nuk? Borok no nukha saiman do. Borok chwng tongmo thana khe phaiphuru khe. Hwnkhe ang swkang nokhorkha do. Ai bo swkang nokhorkha, swkang nokhorni o jora phaikhe no, bo loge loge ang thangkha thangani, bo ri thukuljak ang saimanya, haikhe najak ta. Hwnkhe ang naijaya ta. Hwnkhe haikhe najak ta, hwnkhe naijaya hwnkhe thujak sini samba, naijaya ta hwnkhe thangani, o jora thang puskini pa jora wngkha. O yang chini. Oron theke norok soman khe de thang? Soman khe no bo swkang tophano. Swkang himo ta bo. Oron theke soman khe thang khe bai khe bo swkang. Bo swkang himo ang kolok wngkha ta. Bo swkang wngkha ta. Thik ase. Hwnkhe thang khe no. To gana gana hachal hachal ya na le? Gana hachal je gana gana hwnkhe ang thujak bo ri thukuljak khel khlaiya ta. Satung bo, mo haino satung tung ta. 9ta rok baji kha ta aphuru hwnkhe satung khe ang sati najak khe sati nadamani nangya hinwi sa bo ri thukuljak ta. Hwnkhe thang khe thang no ang o joto thang khe thangni ang hwnkha ta. Aswk din khe chwng oro jothai kheno chwrai ang o. Tinta mung ya hinwi namani chwraini sak pura khukchwi rok ra mui nai. Bo jora thangkha? Kwchangma o ang lama jora ordek jora. Biri slai thangkha ta puskini. Hwnkhe no tamo ang swngkha ta. Bo tini aswk tini chwrai ang o thujak. Abo himle thangman bwswk chala bo? Chalo, kisa himle sa. Ano, kisa jora. Bujra. Puskini lai kisa. Hwnkhe a jora thangkha o swk bai bwswk chalna 2 kilometer do sarno? Aswk do bwswk chalno kwchal bwle akhino chal hwnkhe ang swngkha nwng u pelaisa nok jora lai thangkha a gana jora ta. Kwnwi kwnwi thanglaikha do? Thanglaikha bo. Aphuru khe onteng khe bo olong khwa ang swkang thaka. Lama rijang thakta bo o thakha. Nwng lai thangkha? Ang sati hukulo hai khe najak. Khe ang a chwraino khel khlai bo gamsa bi hai khe najak do. Namani bo ta hanai sati na namani nangya nai sao. Hingkhe hai khe bamjak ta. Hingkhe ang khugui naijak hingkhe a thangkha ang a thangni ang bwkha o pura nangkha ta. Chwra se tini khe do o rijak thai kheno. A phano wngo. Tinta mungya hanai ang rikhun naimani bo muyang oi tongkha kirijagwi de tong samya. Hingkhe no naikha kheno. Oro naimani yagulo nukha chwraini khuk chwrwk samwi thangkha, sagor kuphur wngwi thangkha, hingkhe ang bo hai khe romwi hama kwrwi kha. Hingkhe uansukha, se tamo wngkha hinwi hingkhe ang wngkha, nwng chwrai tamo wngkha hinwi samani, bo kirijagwi tong mungsa bo wngya hingkhe ang nok himwi nok himwi ang bo bwkha kwrwi thangkha kwrwi nai phaimani. Nwng swngmani nini bihik kunu phano saya? Tamjani kha chini hino bo. Hingkhe mujak phaikha, phaikheno no phai babono swngkha, babono swngkha. Norok girja thangliya phuru? Thangliya. Phirok phaiphikha? Phirok phaikha hingkhe tam khaikha? Hingke kaka chwngno swngkha, chwng swngmano, tamoni a kokno saliya ta. Phirok phaimani pore tam khlaikha? Phirok phaimani pore, nana oro nana song nukha, tang phirok phaikha hinwi swngo do. Hingke chwngno a kokno khe saliya, omo hai wngkha hinwi nai. Norok saliya phuru? Saliya. Tangwi saya? Chwng, tamjani wngkha chwngbo uanai se, ayang wngkha tara hingke, tam bo wngkha hinwi saliya ta. Hingke at kaisa o thamsa hai wng phaikha, hama muya samung tongkhe chwng. Nwng bo sana dorkar tongmani sa, ang chwrai omo hai raksi tongkha, kisa naiphaigwi di hinwi. Abo haino sa saliya hingke nogo bao song tongkhe phaikha phainai, baon phunukmani. Boro, boro, boro bere phaina ro chwrai. Nogo no phaikha. Yangti, yangti hapai phiro. Mo twi hapai phiro. Aphuru bo nor kemno pha ringya khuna? Kemno pha ringya khun. Hingke oro phainai, oro phaikha. Oro bere phai chwrai. Chwrai bere je bon sagona jor phai bo asugwi kabo. Hingke ang babano sakata sakeno. Baba langma se kwrwi khe hingke ba kap khe bo kap kha ang bo kap kha. Kaman pore saya wngwi tong bo. Omo yang hingke. Saya hingke bui bai swngjakha hai wngkha nwng se bwthak kana naidi mui khna hingke. Kusmai dono khlaini sakang khe bo gosika bon bwtharo kobong sebi nai nai. Hai. Yang phele da. Oh, hingke o jaga norok bera phaikha? Bera phaikha. Chwraino bera phaikha hingke no? Chwrai bera japhano bo sagono ta. Hao, bisano thwino bamjak ta? Bamjak ta. Hingke kabui tong gosi hingke bui bai hinjakha. Naidino. Aphuru sap sap phaikha? Aphuru param borok phaikha, phainai. Sap sap phai mung. Nana songbo tongo, borok swngkha. Naidino. Aphuru de je phainai rok kisa phaibilai de yango. Je a kwthwi. Tongor khori. A kwthwi je norok nogo twi phai phuru, aphuru sap sap oro te tong bai. Au to. Sap sap tong o jaga o. Kothom ke babu tongo, ba phainai. Buko nini babu le? Langma kai kan sa. Tongor khori. Tei sap tongo yang rogo khe phan kwrwi. Aphuru kwrwi khe olo. Koi jona phaikha na? Olo khe to kwman phaikha, bora khini phaiwi param borom phaiwi kha, kwma aphuru khe. A dino kwthwi twi phai phuru chwrai bwsano norok log logi da sok bai kha? Ehe, sok paiya chwng aphuru. Chwng aboni pore buino phone khlainai khwnamale kobong rwui bwtharo hwnkhe chwngbo chinta khlainai chwng. Bahai nuk phaikha, aphuru se bahai nuk phaikha. Haikhe bamjak. Ani hamjwk rok haikhe bamjak. Ang hwnkha sila jaba nwng a kwthwini tani bamwi tong. Mokhlai rwdi. Nwng khe direct phai hai hin. O ko, motwi khe hapaiyo. Nwng khe aphuru bo bwthar hwn sai de mankha? Mani nya chwng sao ni ko chwng mai mo bo tongo, chamai bo tongo, chwng phaile bwthak ang khe chwng bo bokhorok wachong kotor mangwi thaka. Abo nono bwthar hwn sakha? Phone khe khlai lai nya salai. Sabo phone khlai sa? An ar phone no. Sabo nono sahor call khlai? Bebak no phone khlai lai jogajog wng lai kha ta kwchwng. Nwng sam rok khna? An aro no khna o. Are, non. Mobile o. Nin borok sahor nalai nono. Bisang mojoni sahoro, chwng khe khwsa khnaya. Khobor ma kata se. Hai khe no bokhorok kotor mangwi thaka ta. Yes, aro tongo do. Norok twi phaikha, komor jotono phaibai kha. Hwnkhe aphuru tam tam swnglai kha. Borok to olo phaikha do, prothom khe nana tongo, baba tongkhe. Yang sabin sadi. Hingkhe khe oro twi phaimani pore kwthwi nini borok sab bwtha na, nana sab bwtha naji, nok da bwtha kanwi samani bo gosika. Bono kobong se bwtha. Bini na, phele da yang phele. Nwng no gosi rwo? Tamni singka no? Oro master tongo, aswk jang chera. Bo phwrwngwi tongo, bo swngwi tong, swngwi tong, bo kento swngwi Sab swngplik tong? Chini master. Master ni bung tamo? Khichandra Kobon Das. Boroni bo, bo? Bo chini Motopur ni. O para tongo? Bo master para tong, Kala para o. Acha, da. Oro master khai tong phai da? Bo chini na tongo din no. Bo chon ka sing tong. Tabang ba, bono kutu bisi kutu saka. Sut marani. Nwng bohok sawi nai, 8 mas, 10 mas nwng o sui tubui nai. Nwng bwsa to, o bo chini, bo ma se chini ko thwiya bo. Bo aswk thwiya, bo wara wara wngwi, bwsai bwswk thwiwi. Sar phakhe ko, obo thwi tongo, nogo kaisa se phwrwngwi ko thwi mwthangwi nai. Bwswk mwnwi siba siba khe bwswk bo tong ba, bo hal hal khlai nai. Age ang jaga ang phai nai, tam khe bono. Ei, obo aswk thwiya, kulum kwrwi, kwsap kwrwi. Chwng beng tong, chwng thwi tong le, hwnkhe. Obo nwng se bwswk suk mani sino jat, nwng bai da, nwng tabuk bwswk bini logi rohna, nwng nogo narwk yang nwng no. Bar khe rohna, ang biso kutu so, kutu, kutu bai nai, oro khe rohna mokol, mokol, khat mokol phaikha. Hwnkhe bo, ang bwtharo, nwng yak sampani siri o kalsa kabung hanja, ang bwsa banjak. Ang siri o, ang bwtharo, ang bwtharo, hai siri tong ka, bwsa ka. Bagi siri tong. Yang ma bia no bwsa ko nang ka, noni. Norok khe saimanai da nwng bwtharo nini bwsano hwnwi ho? Ang le nang saiman bo agi nang ko bwsa kapa kai. Jolma bai da norok ho? I jolma bai yang. Bwsa kabrwnai, han pota, pota, pota kabrwnai. Hai mokol mokol mung nasi tong bo buma. Agi o? Agi mokol mokol nasi tong bo, nasi goi. Agi sina dong nung nung tam sara jake kal tong. Hai? Nung ba. Bo khe bwsano tam bagwi joljak? Siya abo, abo saimya. Bo wai bwswk bai khe na naisigwi tongkha bini bwsano kapmani. Nong, nong khe basi bo tong yang. Nwng puila nungmani boma hai khe nok puila agi o bo bwsano bai khe satok. Satok bo abo sa dia mai sa mui sang ya. Omo rubber dai phe no mai sang ano. Kun bati bok bati bok ano mami bos bos song pa nai. Bo han tam tam ro ko bwsa twi nai. Mai mui bo songya? Mehe, songya. Bini bwsa kap khe bo naiya? Naiya hain tongno khiklaiyo, agi swnglap chwngno. Borok, borok tongman sama abo chwng saimya. Saimya chwng, keb saimya chwng, sabla kha kabo. Chini bo ayung sa, hwnkhe yang ang su. Hwnkhe tamo bwswk tong sa, hwnwi kha tonglai borok chwng, kha se kaya. Nwng tangwi bwtha kasa, ani je swngnai kisa? Ang khe swngna bono tang bwthar hwnwi nai. Hwnkhe? Hwnkhe ona nopha pa khe master kha. Tasoko dang to bono kok sung ping nagana. Do sa de kang to. Tong ai to bang khakma phan na kama nam kok sa dal yang. Nwng tangwi bwtha hinwi singkha khe bo tamni sakha? Ang bwthar bo chirwi tongo kabui bwsa bamjao ko wa asu di class ko nya. Ang do bwthar hinwi gosi kho, tam bagwi bwtha hinwi je swngnai kha. Sungna ang bwthar bwthar hinwi simi sao khe tamni bwthar phiyol basu sungkha ko bo sinwi nai bwthar hinwi nai. Ang sao. Master no saka ta kong. Buphuru bwtha ka hansa bo sai de khwnaro. Phunga ya si bwsai to rubber rubber ran thaka sa chu ya sai ya. Aphuru bor tu tong, a gosi phuru nok tu tong. Phali ya phuru ke. Nwng a gosi phuru tei sap sap tong, bo gosi phuru. Kaisa mung kwrwi chwng simi se. Nini logi tei sap khwna. Kwrwi kaisa mung kwrwi. Nwng saichung no? Aga ang rega khapang phai ha. Ani kok do busi. Nang yang khna kade? Tong tong an hamjak tongo basa. Batha kade? Bo kabu tongo hamjak kai. Nwng da bwtha hinwi nwng swng phuru, ang no bwtharo hinwi bo sa phuru, tei sab sabo tong. Hamjak simi or tongo. Nini hamjak tei sabo? Tongo komui bihirok. Bo bi thang sa bwtha bo. Phagi bo emang sima sima bang. Beng thanga bole, a khna nai. Nogo nonga nung. Bo kabu tong khata. Te tong tubla. Sungni maya bo, bo emang tong hwnkhe. Bam bam ya. Bo hawa da kwlai da. Hwnkhe aboni pore tam khali khe noro? Tei khlaiya, bono bo takya, bono thana simi rohornai. Ai ang jolya hain tok ta kai. Hwnkhe aboni pore? Master photo photo biyang bo nai ko, mo ko sai na, tas mo beng sa ba ya, rek khlai na ba sa. Sungpi ke ko le sa. Master bebak nai pe sa nai. O master swngmani abo video to tong tabo? Bina tongo. Bebak rek khlai na mani bebak tong bini thani. Chwng bo bai kok salaini nawa nabo. Bini thani bebak kajang sei. Thik ase. Hwnkhe aboni pore tam khailai khe saka do. Do gosi bai khe norok tam khlai khe ulo? Olo hwnkhe param borok kwma phaibaikha, phaikhe police bo phaikhe hwnkhe romwi twlang thangkha. Police no sab sahorkha? Abolo saimaya sabo sakha, param borok sakha na. Kemo hai murder case hwnkhe to param borok sana bele, amo to murder case ni ba. Hwnkhe phaikhe police twlang thangkha ta romwi nai. Kobong rok wngwi omo rok khlainai borokno. Nwng khe se swngrwkha sa, tam bagwi bwthakha tam? Ano nogo se borok tuliya, aro se twlang thang se sab jana ano dagari mani, yang ani simi kisa bisama sakha, hwnkhe Nwng nini bihikno ma swngrwkliya? Hwnkhe borok police o swngkha ta, police o swngmani borok tam sakha saimaya, hwnkhe bo police bui sabaio, bono bwthar hwnwi sa phunuknai nai. Nwng khe khwda khnakha bo gosimani? Gosimani to oro chwngbo tongo, bono bwthar hwnwi gosijak. Bo bwthar hwnwi bono gosio. Tamni bagwi bwthar nwng, tamo karon hwnwi nwng ma swngrwkha? Abo to ang swngmani bo gosiya, tamo bwtharmani, ang no bwthar, ang bwthar hwnwi chiri khoi tong. Chiri tong, wngwi nana song. Bo, o bwsano joli mankhe tangwi joli? Abo to saimaya bo tangwi joli. Nijini bwsano bwtharna phano kaisa joli ma de tong nangnai bile na? Tamgwi jolijak? Chwng to wa walaiya, suk suklaiya. Bo agi rogo bo nana satwi no kabrwi tono, ang mai mui song tokhe bo kabrwi tono. Puila bwsa nini khorok bwswk bwsa? Mangnai. Khoroknwi? Okra khe bwswk torkha? Okra torkha. Okra. Okra bwswk torkha? Okra to 5 bosor wngkha. Okra chwrai achai phuru abono boda omo hai khe khlai bo? He, abono khe khlaiya. Omno khe tang khlai? Obono to. Achai phuru je bohogo twi phuru rogo kun problem dang? Ang omno achai rwna muchungya, irai sirai bohogo su phuru thero ta? Agiro tong kaham no tongo, omo bo kaham no tongo, saimaya ta delivery wng painai hinkhe ang saima kha ta, saima mani karon khe. Tamno saima? Bo onyo chwla bai tongo hinwi saima kha delivery wng painai. Achai phuru rogo to ang saima 2 mas wngkha ta. 2 mas wngkha chwrai. Ang to aste aste khe sanai ta. Ang to mane o je man to hai sule. Mane onyo chwla bai bo man man da bo? Hwnkhe khe je gothana gothi mani khe roi bani khe ang saibai kha. Tini khe ko ta hwnna abo khe o swkangni ta chwla bai manjak mani borok bono sao ano. Gosi ka ta hwnai ang onyo chwla bai tongwi nai hai khe wngkha soka ang ani bwsano bo thik khlai manliya ani bwtwino bo thik khlai manliya o chwrai wngwi paikha ta chwra. O chwrai tabuk buini bwsa da? Rimi Debbarma ta. Sabni bwsa? Abo ta bono hwnkhe boni bwsa, buini bwsa hinwi sao ta bo. Ano bono khuk peri saka buini bwsa. Buphuru sabo achaimani pore da? Achaimani pore achai 2 mas wngkha chwrai kheno ta. Hwnkhe aphuru saka ta hwnkhe sainai ang ta phano nijini bwsa. Sabni bwsa bo? Abo to ego. Sabni bwsa? Chini kakani, chini kaka lai ta, bo bai tongo hinwi sao ta, agi tongo hinwi bo hai mani boso kaisa. Bo kaka bo? Mung to, asa mung to Niranjoy, ani mung khe Nilmoni ta. Bo parani bo? Iko parano gana, gana, gana. Gana, gana. O nini bihik no khuk perlang kha ma hino? Khuk perlang kha. Hai, bo bai khe buphuru choli tong sa bo? Abo to bo saka, bo se kaisa wngkha nai sa chole mani hinwi nai. Ang to bono rom maya, bo sama twi tor mani hinwi sa tang khe, o taklai twi bati phai da. Aphuru ani chwrai mungo March mas ni, omo tarik asa, 24 tarik asa nai, o ma koi mas ni pore khe ang bono rom ma kha, tang kha, bo ano sawi kabui tongwi nai se ang bono rom mano. Abo buini bwsa hinwi norok bai khe saiman kha, puila bahai khe abo tamo chamang da bo sai rikha? Bono sai rikha tamo chamang, bono. Buphuru tam khai tonglai norok aphuru bo a kok salai. Borok ani bwsa masa okora bai kusuno tini kabui tong, kabui tong ang. Sabo kabui tong? Bono kabui tong ang prothom ni ta je bor hai man ta. Ang kabui tongmani ang tamo khanai samani bo hwno. Ani ani cha kha han muya rok hinwi bo sao ta ani chaliya rok hinwi sangkhe tamo khanai samani kabui tong. Kabui tongwi nai ang bono swngkha nwng tamo wngkha kap hinwi nai. A kaman pore a chwla call khalaikha. Noi aphuru to hor wngkha 9ta watwi mang haino watwi horwi tong. Hing call khalaimani ang swngkha bo tamni call khalai hinwi nai. Aphuru sabo call khalai? O je muni ta Niranjoy hinai oro ta kaka khalai ta. Hingkheno kabui tong, ei kabui tong bo hwnkhe call khalainai ang bo kaman ja bo phone romkha. Nosto wngwi nai, umani khe ka nosto wngwi paimani, o chwrai wngwi paimani tamo. Paimani to bali yak hwnkhe. Omono o mobile tongo ta, o mobile o bora number tongo bongni, bo manna ta mukhosto rok. Hing call khlaina hwnkhe ka, aige to bo prothomo to ang mobile liya. Hingke koi dino ani mobile nosto wngwi paimani mas kaisa kainwi rwngkha ta phuru. Paimani ta. Hingke khe number ani mobile twi ang twi phano number maya. Ang recording no khlai jaya ta aphuru siya ba mo hai rok no nai. Hingke do aphuru call khaikha. A Nirmon dang khamo? Tam khamo? Bon mung kha sabo Niranjoy hano, hano. Niranjoy aphuru horo call khaikha? Nin bihik number o? Call khalaikha, call khalainai. Hingke ang. Nwng bo tongo aphuru na? Bo kabui tongo ano bo ta, kabui tongo bo horo tamni call khalai, call khalai, aphuru 9ta rok baji kha, 9ta 10ta rok wngkha. Call khalai khe ang swngkha, bo tamni call khalai, ani bwrwi to already kabui tongo. Hingke swngmani pore hingke, bo sabo ani chali ano hingkha, haino podino saka samani pore hingke ano hwno. Bo ta hwnai, bo bai tongjak, ani obo nini bwsai ya hinwi saka. Bo haino sao ta. Abo bo bai ma mansi hinwi sao. A chwla bai ta, sasong tong hinkhe, ang to bono haino saka sa bono, bo ani yathero kabui ni wngkha khe ani bwkha song bo saka. Ni yathero kwlai kapkha? Kwlai kapkha hwnkhe, chwng to Kaitorno majak ba. Chwng ang to bono hwnkha, ani chwngno yathek romwi khulumaya, Jisuni thani suri hwnwi ang nono yakarwi kha hinwi ang bono yakar kha ta. Waisa yakar kha ta. Nwng khe maaf khlai rikha? Maaf khlai rikha. Hingke khe maaf khlai pore bwkha song saka, joto nini bul bon tongo, nai nai di hai jon tei waisa rwna mani. Hingke obo pore hingke a chwla kharwi thangkha, hingke romwi nai param borok bo saimaliya kharwi thangkha do. Ta biyang kharjak bo? Bo aphuru to kharwi thangkha, kharwi thangmani pore tak to police no twlangkha. O ma. Kharwi thangkha, kharwi thangkha khe, param borok bo romwi swngmaliya, saimaliya. Hingke bo koi mas hai tongwi kha, tongwi phaikha khe kok gothona koi din pore hingke hai hingkha chwrai thwikha. Bo nok phaikhe no, go walainani, munnani rok aswk phano, bo, boni ang da wngwi tongkha sabsi, bo chwraino kabrwi tono, haino wngwi tong, haino phano khlai omo hai. Hwnkhe bo sao abo nini bwsa ya hinwi nai haino sao ta. Boni bwsa se hinwi sao. Nwng nini bihik bui bai tongkha, bwsa mankha. Nwng aswk kwlai khe da bono maaf khlai rikha, nwng o chwraino kisa phano jol liya? Chwrai bo wngwi thang hwnkhe, chwrai wngwi 2 mas wngwi thang hwnkhe, ani bwsa hwnkhe ani da wngkha, boni da wngkha, ang bo tong bono, abo tong maya le, hwnkhe chwraino twi bwtharwi maya, khibiwi maya le, hwnkhe tomo nang twi tong. Nwng juda joli kha hai se? Ang bono saka, kisi, ang waisa waisa to, kisi misa to bono joli saka, nwng ano sa, nwng ano chwla tongwi se, nwng ano tang sa ba, amo hai hinwi saka samani bo, ang chwla tongphano ang sai maliya, ang bo bai phakjagwi na hai wngkha, omo kha hinwi sao ta bo. Abo to bini bepar, nwng se nini bwsa, o chwraino juda joli kha. Chwraino da, chwraino da. Omo buini bwsa, omo buini bwsa, obono ang puisana muchungya, charna muchungya, tangna muchungliya bini bagwi, mai khe rok nwng joli ma tei tong? Joliya, joliya. Twi, chwng se twi ton, pusi se kam khe ton mano. Buini hinwi saimamani pore bo kisa phano joliya? Ha? Joliya. Kaham kheno bono twi tono, mui tongo. Tangrinai, tangrina nangya ang. Tangwi jolima phaiya se nini rokha, nini bihik se already pura poriskar khe sai rikha, omo ang bui bai man man si. Obo buini bwsa si, obo nini bwsa ya hinwi samani pore bo nwng kisa phano joliya. Abo to. Abo to, tahanai bo tong phano. Kisa misa waisa waisa tong joli phano bwkha o chwng Jisuni manjaba mithipjai thang paio. Abo Kaitor suri mani bai Kaitor sai mano mithipjai thang khe. Bihik no khe nwng waisa phano mama bukha sa, obono twi ne. Obono twi ne waisa manya yathak bukha phungsa. Tam bai? Abo wa ban bu phungsa. Mane tangwi bui ma tong hai ta? Tai? Ang samani bo tei mungsa phung yang khe bo nang bo mukha tei buya ta. Hwnkhe nini chwrai no hwnkhe omo buini bwsa nang pusia hinwi bwtharna rok obo hai rok kha khai kisa. Bo hani phano khalai bo phalan rok ni sa boni bwsa ya hinwi nai nwng bai tong yang nang yang tamo phalan sa ta. Ani bwsa hinwi khe nang bon twi tono. Bo khe phalna rok hwnkha? Nwng khe phalan saya? Phalan ni ya. Bo phalan ni sao ta. Hwnkhe nwng o chwrai no pusinai hinwi no uansugwi tongo? Ani hinwi no uansugwi tongo ta, ang phalnani phulnani hinya ta. Hwnkhe twi tongo. Nini yang khe nwng khe bai khe nini hinwi uansugwi mansa? Tamani nukha hai ta maya wngko tonglaikha mujak ba ang boni da saimaya ta bo chwrai wngwi painai 2 mas wngwi paise bo sao hwnkhe chwrai torkha 2 mas hwnkhe wngkha ta asani ta yamai phuru sao. Je o Niranjan hwnkha khe, Niranjan bai nini bihik hwnkhe bahai khe gwdal laikha bo? Abo to bo tang gwdal kha, ang abono saimaya. Kisa phano tiks maya? Saimaya. Orok pho phaisa? Bo phaio, chwng bo thango, ama hai tongta bong nogo, bong koro. Bwswk hasa? Obo? O ma, obo se? O ma. O ma. O Niranjan ni obo sino? Omo ba nanglaijak singla sa hwnkhe ba? Hwnkhe bo hopung sapung laisi tongma mla sa? Hwnkhe, o ma. Ha? Ang ba hachal ma singnai tong le. O Niranjan bini tam kwlaisa? Sabo? Ani kakan bwsala bo. Ani, boni bo hamjwk ta, ani kakan bwsala se khe, ani bai ta. Kakan bwsala khe ani bai ta. O je tongnai bono kaka se kwlai ta? Ani bai kakan bwsala. Kaka bai, hamjwk se, nijini hamjwk bai se tong tongkha ta? Khaikhe di. Ha? Ang ba. O Niranjan nwng tam khlai? Kaka khlaio. Khe nini bihik bo kaka khlai tongkha ta? O, ang ba ayang norok bo thango phaile, thango phaile mano hachal swngnani tongla gana gana swng tong ta na? Oro mobile bo nangya, phone bo nangya, gana gana khe thanglai phaile. Hingke chwng thang khe amo haino saimaya ta. Acha nwng waisa phano borok kwnwi khe achukjak rok, bachajak rok, nogo hapjak rok ma da malai phaikha? Malaiya, malaiya. Jora, jora ang phaikha khe, ang to samung rok tang rabo raja hwnkhe phaikha khe, bongni bandaro achukjak nugo ta phano kwnwi khe achukjak nukya ta. O Niranjan khe tam khlai tong? Bo rabo do rabo ma ta. Kaijak da? Kaijakya kho. Sikla? Sikla. Bwswk boyos bwswk khna? Boyos to bwswk khna, amo to saimaya. Boyos to saimaya. Asol ni kaka da khlaimo? Kaka. Asol mane khe, Da sakadi, asol ni kaka da? Babuni, an babuni bon kakani bwsala ta. Nin babuni bin kakani bwsala? Hingke chwng kaka khlai kha ta. Kaka bai hamjwk si tong tonglai kha ta? Bo khe ba, bohogo chuphuru bo saliya. Achaimani 1 mas pore bo saliya. Achaimani 2 mas pore hwnkhe bo tangwi obo se Bong bisingo gothona wng da walai lai da, obo khe khuk peri kha tamo? Abo to saimaya, walai da wngkha saimaya. Hwnkhe bo ano sai se, olo ang pore hwnkhe bono bwrwi nai rwnai hwnwi hai sa. Bono bwrwi nai rwkha? Bwrwi naio hwnwi borok khanalai kisa borok kok phekha tang saimaya. A domon to borok. O Niranjan no kaina bagwi bwrwi naikha? Hai ni sao ta. Bo mobile tei borok ta. Hwnkhe aphuru no nini bwrwi bo joljak tong khna ta na? Joljak tong khna ta. Ya aphuru se ang pore khe saiman kha ta. Acha, o norok je gosiman pore, nini bwrwi gosiman pore, koi mas ni pore gothona wngkha? 3 mas ni pore? 5 mas kakha khe ba? Da yang phai di, paran borok bai kisa ma salai nai. Acha, borok no kok salaimani, tanglaimani norok le bahai, norok paran da? Yang le, da sagari da. Ha? O Niranjan bai o tabuk borok kok salaimani ta. Nwng nono. Phaila da. Da phaikhe de, phaikhe de. O Niranjan bai, bung tamo Suchitra. Bini kaka bai bini hamjwk. Borok kok salaima talaima rok no nuk norok. Bwsani bwskango le borok kok saya na. Bukra ba. Abo sab lap tin khaka, bwswng lap tin khaka ya da. Thang phai ya, berai ya, hai mui rok thun chalai tong ta ko, mi se tong ta hai no. Kebo tiks mane rok ta tong. Saimaya. Saimaya na? Bo se niji niji sai se saimano. Bo sono sajago bo, amo hai khe tonglai phuru, bo 2 mas wng ri siya, ang kwpai tongo nanani se ano sorasori se bo. Okay. Aphuru ni simi tonglai phu bo. O tuwa, watwi phainai, twi torya da. Flooding ya da. Nono bo saka? Sajak bo. Tamni sana na yang phai de do. Da. Tamni sa saka de. Bo bai tonglai mano o jo khibi khai thaka. Aphuru khe bo bebak sabai ya. Hingke bo aphuru tei bo sajak. Mane khibi khar jang busiri liya. Kok banglai khe da. O chwla alka bon dolok number rikha. Bono. Mane bwrwi nari hini cha. Korong number sai pano nwng nok khlai gor song khlai sidi boyes bo wngkha ba hwnwi. O Niranjan no rwkha ta bini dol. Hingke kok sama khana khana a bwrwi jolijak kha ta kok. O Suchitra jolijak kha ta tabuk. Ano na, ano khibini bunya na khe hai ta. Kintu borok tonglai bui saimaya. Hai se bwsai sai se bwsai sai se sa chwng sai mano. Hingke horon saka bo. Horo phone khlai kablai salai kha. Phaiji si nong borok bai bo hai tonglai pho. Bono romlai nini soklai nini salai kha. Hingke omo khari thaka hingke rom malai liya. Abo bo ang thai direct sai tongo, ang romani budi hima se buya. Hingke bono ang ka. Sab khari tha. O chwla khari thaka, marli. Hingke bono ang poriskar kok swngkha, bo ta nanani phiri khe. A kablai mena, gosilai men dino no borok phungai khari thaka. Khari thaka, phungo khari thaka, tongya. Tei sab sab bo mon se swkang. Swkang khe. Bo aswk bohogo se, koi mas hwnkhe? 9 mas. 10 mas khe chwrai aswk nale. 10 mas plus aboni sai swkang tep tong tong khana borok. Abo to chwng saimaya ta hino, aboni swkang toro tonglaikha, to tonglaiya chwng khe tamoni sasinai hino. Bohogo se mas 10 mas hwnkhe achai se 2 mas, 10, 11, 12. Prai borok 1.5 bosor swkang tep se swkang wngna ta. Wngna ta. Tebo swkang no borok saya khe chwng kebo saimani khe Rampodon borok. Tei sab tiks man sagat da. Ano bwrwi naikha. O bwrwi bai, o Suchitra bai, no gana gini sab kwtha ko. Kwthaya phano bo sob som berai tongwi si narogo. Sab kwtha narok da. Nwng bai da kwtha ko. Bini bwswi ba kwtha nang ta. Tam sa. Nono le? Hingke o. Bwkhani koroksa sa. O khai thangman, a chwla khai thangman pore bono ang jase nana hai tang sidi. Jang mani wngkha ja samon saka. Mayung bule no yasa kepleo. Ja dera man dera kha, ja hwnjak man hwnjak kha. Tabuk bwkhano phirogo mono ani sai hinwi no saino kaham khe agini maya no twi tong sidi. O bwsani khe bwtangwi maya nangya wng? Bo hwno, "O nana, ang tamo khe maya nang sinai. Ani bwsaini maya no bo se nai paikha." Ang O Niranjan nai paikha hwnta? Ani mamla chwla nai paikha, ani bwsaini maya no. Ang tak tak o maya no tikhlai ani bwsaino maya nangnai haini hwnta ko. O Niranjan simi maya nang tong sio, bwsaini khe maya nangliya. Nangliya. Bo bai malai si, bwsaini maya nangya wngta na? Haini ta, kok ba. Bo samani khobor ta. Hwnkhe o Niranjan bai puila bo choli phuru, non sai de khna rwkha sa? Khna rwya, boroni o walai le thangwi se kha bwsai, bini mamla chwla khai thangwi se bo haini song paisio. Abo bo bwsai bwsai mi. O Niranjan kok samani khe, oino bwrwi bai cholimani, o bini tabuk tongmani bwrwi Suchitra ta, buphuru saimankha abo khe. Abo to khwnaya. Hwnkhe bono sa ma chwrai wngmani pore ta, hwnkhe as, as. Sana rwkha bobo. Ang to gana o tongya, si nolai tola singkha. Sai khna rwkha de. Chwrai wngmani bono chwrai. Mane hi chwrai wngphuru to borok saimaya. Chwrai 2 mas wngmani pore hinkhe saima. Bohok bwsa 2 mas wngmani pore? Bamani pore si. Bamani pore bini kokno bono saka ta. Chwla to tei masa bwrwi naiya hinwi kok wnglaikha. Sabo? Bo je hamjaknai Lilmoni ta. Hinkhe omono khwnawi bo tei tongwi manliya ta. Ano khibi bo thanaikha. Alka bwrwi nanaikha omo hai uansukha ta bo. Omo pore o kokno bono bo bini no bo sarikha ta. Ano khibi thanaikhe bono khibi thanani kirijagwi sarikha ta. Asole o bwrwi gosimani karon khe o Niranjan ano khibi khari thanaikha. Sai rwbai masa boi bwsa mama rok hai hinwi beng peplai rwbai kha ta na? Peplai rwbai kha ta tei. Hai khe majak khe bo manano hai ta. Alka bwrwi tei nai magala. O Niranjan khe tamo bwrwi twi de khari thangkha oino? Oino twi ya. Omo hai khe sai manlaimani pore oro kisa kok banglaikha. Nwng ta ang omo hai o hamsajwk kwlainai bai. Bwrwino yang kutuk laikha. Hinkhe bo bini dara song yang khari thangkha. Omo sai pai kheno. Phung ai khe khari thangkha ta aswk bachai. O Niranjan. Khari thangkha Nirmoni hinwi se rwnglai o para khe. Hinkhe khari thangkha hinkhe ophuru khe haino tukta ki nogo tonglaikha, kaham khe tonglai phikwa. Bwsai rok to rubber ranai borok phung ai khe aswk bachai rubber rani thango. Phaigo, chalaigo, tonglaigo. Gijao thalaio, roibar wngkhe, omo khe tonglai ta. Tonglai tonglai khe haino 2 mas rok wngkha na Lilmoni nong thamani. Hinkhe nogo phai phikwa haino hai. Hinkhe phaikwa hinkhe bwrwini bokhorok alka wngkha ta chwla nukha khe. Phaikwa khe bini bokhorok kharap hai wng tongkha ta alka bo. Niranjan o nokni kudulwi thangmani koi mas ni pore rogo phaikha na, mas kaisa rok tongkha? 2 mas rok kakhna. Khari tongwi mani nogo phaiya. Sam nogo? Bini dara song nogo de, saimaya ta Rajapur phasing. Onno bwrwi bai de choli tongkha abo khe? He, bo haino thangwi tongkha, yang o bujaknai kirijagwi. Yang aphuru bo kok salai tonglaina borok? Abo le ang saimaya. Hinkhe ko yang khe chwrai 4 mas kasukha ta? 5 mas kai tongkha bo chwrai. Bo thangphuru to 2 mas sikung khe? 3 mas rok kai tongkha hinkhe bo thamani. Kotai o Niranjan kutul thangya phuru bo o chwrai 3 mas kai tongkha ta na? Hai rong khna. Bo 2 mas tongwi phai khe yang chwrai 5 mas kasukha ta? Hinkhe khe kakha khe phaima nukha khe bini bokhorok oino wngkha ta bwrwi. Hinkhe o Niranjan berai phai se o bwrwi bwsano bwthar ta? Nukha khe bini bokhorok alka wngkha ta haino hai. Tamo o bwsa bwtharwi pai da on jaga khari thanglainani plan chaplai kha. Bono saka bo bwrwino, ang je khobor nukmani ta news rok nukmani. Bo ang to bwrwi haja alka jaga o miya se phaio nogo. Hai hinwi sao hwn ta bo. Bwsa torkha khe khari talangno ang swmai tangjak hinwi. Hinkhe bwrwi bwkha kakhana ta bwsa buphuru tornai ang buphuru ma thanai. Hinkhe tak bwtharwi ang khari thangsini bini logo abo hai bwkha kakhana ta. Tabuk khe jail o kwnwi kharlai sini ta na? Ta khe to jail rom talangjak pho ang bo saimaya, nukliya ang bo. Bui nuknai rok sata parani borok. Belai waijamani khari mankha ta tabuk khe ekdom para kaham o kharsinai ta, ha? Je murder khainai abono ang mane jail o sari jibon tonkheno ang khe chajago. Yokriya karwi obo hai ta. O gothona wngmani dino ani suk daily daily chwng bon khorang khna ta nuk achuk basa khe bon khorang khna ta hwnkhe phung ai khe bo dati basao. Hwnkhe o dino hwnkhe bon khorang khnaya. Hwnkhe hamjwk nok ba daily chwng sochai maya bwlwi lasio. Hwnkhe o dino tam doi bachalaya, doi bachalaya, bachari, aphuti bachari, bachari hinwi ang hwnta. Hwnkhe aswk dini khe daily no aisuk kora bachao na? Bachao. Na achara. Daily da 9ta 10ta bacha? Acharai bacha ta acharai khorang khnao. I borok se nini hamjwk daily da 9ta 10ta bacha na daily da phungo bacha? Daily kun somoyo swkang bacha, kun somoyo wngkha haino leri bacha, hai khe bacha ta. Hwnkhe o dino hwnkhe tam bacha di bacha. Oni hamjwk para boro? Abo Borbari Kempitila. Hwnkhe bacha lai khe. Biyang side o? Abo ko Mija, Mija. Mirja Kathalia? Mija, Mija side o. Acha. Hwnkhe ang ubo tebo ta ang bo rokoi tongkha nogo. Thik ase, amo sai khna sidi. O borok kwthwi tubui nogo hapaimani pore nwng tamo tamo khnakha, tamo tamo. Abo ang a nogo bo ang sai khna hamjwk aro achukjak, kanjak chumjak. Boro? Je kwthwi gana o. Oro nok bisingo? Nok bisingo. Hinkhe ang bo achukjak. Hinkhe bo tam bachaya kho chwla. Hinwi ang, o Lotarani, Lotarani tam bachaya kho hinwi ang sukno ang bumung khui hai ubo manta. Lotarani nung ta? Lobwi ta. Hinkhe bo thujak, ani hamjwk no thujak. Oma. Thujak ta sochadi. Haino hinkhe ang khe sochai kisa bamwi rohorano girja o. Hai ta bo se. Borok khe kwthwi se twi phai laikha. Abo se thujak hin tongkho. Aphuru ko borok thaya ko. Borok thaya ko. Ani bwsa Oh, thangya chinda nwng bam. Gija thangya se nang bamya ko, bamya, bamwi rohor nai ta. Hinkhe thujak hinwi sao. Hinkhe thujak khe ang oro asuk kha, asugwi ulo bamwi swkang ongkhorwi thaka. Wa suk bai. Bo bam pha, bo bamwi thangkha. Bo bamwi sorap se. Nono bam rwliya? Ang sagro manya khe abono kwthwi ma khumota. O sukno. Hinkhe thanglaikha khe bwsai rok nongkhor chaka. Nongkhor changwi ang nogo phaikha, nogo phainai asugwi ang Nwng biyang twi hap, nini busuk, nini hamjwk song girja thangya sini swkang. Nwng bono sochakano chwraino, nini busukno? Sosa yang, bo tam bachaya hwnta, bumano. Hinkhe buma hwno thujak. Bachaglak ta sosadi, hai rw. Nwng biyang twi haba phuru? Ang o ayang twi habo. Ayang dugar twi. Hinkhe borok girja thanglaikha ang kai thalaidi, dati thalaidi hinwi ang sai rwkha o hamjwkno. Bo se buro pukiri par jora thangwi, tamjani sak thanda, ubongwi thaka chwrai, raksai thaka hinwi nai o birok sapaio ani hamjwk. Hinkhe hai hinphu, hinkhe bukhukni khari phailaikha, twi chwrai twinai. Phirok phailaikha ta? Phirok phaikha khe, "Babu, babu, chwrai tamni raksai thaka." Hinkhe tam hwnmani kok, tini to aimani khorang khurung khwnaya boni. Bo hinkhe chwrai raksai thaka hinkhe naiba ang bukhukrok tangwi naikha, tangwi naimale chwrai thwijak, mukumjak. Obo kajol majol bek phulwi sajokjak. Hinkhe aboni sonibarni sarigo khe ang osuk bai ang osuk chengera thangmani. Obo chem chem rwkhe bo haino thangwi ang maimang bandani osuk. Bo se horsani bisingwi bo ahai khe ba ang siri koi kapkha, kabwi nai phaidang phunukgano. O nogo. Hinkhe o nogo ang suk khe oro bachajak, ang ukoro achuk phaiya. Achugwi tamo bo tini aswk thuka ba, ba hinwi nai, o jaga buma oro koton khe achugwi tongo. Koton khe achugwi nai, ayang yathek bai, ri khokholobwi bai bai khe tongo. Mwkhang simi thujak, pura kaham kaham thujak. O chwrai. Sajagwi tonwi rwkha ta? Sajagwi tonkha ta bo. Hinkhe obono to saimaya bo nok dugar khulukya. Hinkhe ang thwikha hinwi ya chini pastor, Kalapara Kami Kuphur Baptist Church ni chini pastor Barnabas bono phone khlai chwrai langma chokha tangwi jani hinwi girjani din bwle. Hinkhe sahokha hinkhe saharwi phailaikha borok tamo hwnmani kok girja guju khalliya phailaikha borok. Phainai oro achukha, oro achukgwi nai ang to jolwi tongo se go, hamjwkno. Tamo nwng tam khlaikha naidi, sini je bwtharkha tam khlaikha, hinwi ang hamjwkno. Hinkhe ang bwthaiya. Tamo wngwi o chwrai thwita chwla miya, kulum kisa kao, kajak di boro, haini sao. Chwrai kulumya, chwng sob somoi se diborogo bamwi tongo, horogo bamwi tongo, chengra thwngwi tongo, chwrai kulum wnglak. Naidi sini da bwtha bwtha tam khlaikha hinwi mane kabo, angni bwtharo, angni bwtharo hinwi kabo. Haini kabwi tongo hinkhe ani bwsabo bolongo samungo thango, samung thang khobor ma khana, phone bai tabuk le jukba. Hinkhe o bwsabo kutu hoka, sinal jema jate chwrai thwio, akono. Hwnwi kotor rokom kutu hoka. Bo bwsa nini? Ani bwsa bwrwi tongo masa sikla. Bo bo aswk bono bujugo, o hamjwkno. Aswk bujukmani bono kokno naiya, girja bo thangya, kuno bo, no, hai bising bising borok hai wngmani, chwng to saimaya bwle, bongno gothanano, samni bwkhao sabo habai man, hinkhe. Hinkhe last o khe bo tamni bagwi bwtha hinwi nwng se swngkha sa? Tam bagwi bwtha hinwi chini master job rwkha, swngkha bono. Tam bagwi nwng bwthar, abo kuruk rok bo khlai narakjak tongmani chini master ni thani. Hinkhe tam bagwi nwng bwthar, hwnba abo ang haino bwtharo. Ang Lirmoni ni bwsala, ai bwsa hinwi ang bon bwsang narwkya hinwi nai ang kobong sebwi, yathek sini nai ang kobong muthubwi bwtharo hinwi nai. A kobong kobong phunugo. Hinkhe, o, soi, soi bo, nwng bui bai o chasmai tongmano chwla. Nirmoni dartwi, o chwlaino bwtharkha ta. Haino wngna cha. Hinkhe, bwtharkha, o kobong kobong phunugo. Hinkhe chini master bono swngkha, "Nwng tamni bagwi chwraino nwng langma sachuna nangkha?" Nwng, haikhe borok salaikha, salai ulo ang haino ani oro ni wngwi thangkha, ang chirikhogwi ma kabui tongkha ang haino. Kisa phano bulai liya norok khe, o nini hamjwkno? Aphuru bulai ya, bulai ya, buma bupha phaikha, phaikha, buma bupha phaikha. Phai oro achuk rwkha. Ang sakha direct chamai, naidi. Niji niji gosika, bwsa no kobong bai bwthar hwnwi nai. Hinkhe chamai chwng nwng tamo hai wng? Hwnwi nai buma bokhorok kisa dagar phai khna khwnai sa chikhe. Hinkhe borok achuk lai kha, achuk lai borok pungya nwng tamani hai wng, tamani hai wng hwnwi chamai song bwsajwkno hwnkha. Bwsajwk pungya kabui tongo, chwrai bamwi o jaga. Hinkhe pore o chini buaijwk songrok jolijakma suk se suk hinkhe ba bwthar paikha. Nwng bai khe bwsa bwthar pai, aro sukyo sukyo nai jono phungsa phungsa o jaga phai bo phaikha ta. Chini Jotono paran borok kisa kuthum bulai khe na? Phungsa phungsa chini buaijwk rok se bo phaikha rok. De dera kha bo bujakma jaga. A hamjwk da. Deraya oro kisa jono phungsa phungsa buma ba ubo kha ta. Ulo khe romri rohorkha ta? Ulo khe police phai tongo, police phai tongo hinwi oro uborok khalai laikha. Police koita rok phai sok bai khe na? Chak laikha chini paran cherai rok. Police ang to gori gonta time bo 10ta rok wngna phano tongo. Ang se 9ta rok baji kha je hisabo musuk twlangnani ang ready khe tongmani somoyo. O chwrai no hwnkha postmortem kha khairikha noro? Hwnkhe ang postmortem khlainai, a kok tongkha ani, doctor twlangnai hinwi se kirijagwi bo gosio. Angno bwthar, angno bwthar hinwi. Ang Hapin postmortem da khairikha sa? Khalaikha. Postmortem khlainai nai to doctor ang hospital tangnani ang kaphra kabla. To jasik phano rang puisa thangthang hinwi ang sikir kata. O chwraini wngkha simlang khe boro tabuk? Chwraini simlang chwng u ayang ani jaga kwrwi chwraini phomnai chwng Christian khe chwng phobo. Jaga pajak tongo? Jaga abo chini mothani borok khoroksa aro jaga rwi rwkha. Hwnkhe ah jagao chwng phobwi kaibaikha chwng, phobya sani swkang para twinai chwng suri murwi twlangwi thaka, twlangwi. Postmortem khaino bono bo wngkha phobkha na? Postmortem. Bo hospital o suna wngkha bono wngkha postmortem khaikha? Sonamura hospital twlangwi nai horsa tonkha, kwthwino bora bwrwi, doctor kwrwi nai borok sao rang kwrwi ni ang sakha bwla dino rang kwrwi ba borok khe rang naio. Hwnkhe dino doctor tongphano kwrwi hai ta. Hwnkhe ten dino phone khlainai, thanani borok phone khlainai 10ta somoio chwng thaka. Thangwi nai, aro kok salaikha, salaikha, salaikha. Borok ma khlaikha, abo simi saisidi. Melagoro, Melagoro ma twlangkha. Melagoro twlangwi nai. Aro ni, aro khlailiya, on jaga twlangkha ta? Melagoro khlaikha. Obo bihe nok naidi. O Niranjan nok. Lilmoni ni nok. Bo hai bihe tei dunia kwrwi aro obo wngkha bini hamjwk. Obo bo sinal obo. Yang twi phela. Hindi phele kisa. Bo biyang twi phai, bo malaina phuru pho bwrwi bai. Borokno ang je khwnaman mote ebong ani bwsa saman kok mote. Omo tamo tabuk darjak na agi bo darjak? Agi rijak ya obo khula si. Oh, hwnkhe yang twi phai malai tong phai na? Yang twi no borok kok bai kok mane mokol bai twi bilai na. Obo khe Or tak sap tong. Or tak tongo chini kaki kusu. Omo hai khe, omo hai khe hwnkhe masuk tong lai na? Ko masuk tong na? Ba, omo se bara malaini tei subidar kwrwi na, yang twi, biyang twi thangma, yang twi phaile do. Tao khe thangma le ta na? Ayang twi hem lagi na ayang twi. Biyang twi thangmani yang twi. Agile om twi lama, om twi. De. De. Ayang twi kisa thang phai lagi na tho. Hindi. Ayang tak sap tong. Ang khe obo reheri miyang. Hari. Bindi thangman. Borok malaini phuru khe ekdom gana gana se nok bai se srap lai jeng khe ba. Tabuk oro sap tong. Oro tongo tabuk chini kaki kusu buma. Omo se bini nok na? Obo wngkha ani kaka kusuni nok, obo wngkha ani je tabuk je Lilmoni. Bo wngkha bahanjwk bai boilai soilai wngwi nai, ar bo hamjwk bo, bo bwkra bai boilai soilai wngwi nai, bo mahanjagwi obo hai khe bwsano borok bwtharlainai. Naidi, yang kaham khe naigidi, yang phaigidi, kaham khe phunuk paigena. Naidi ko. Oro hwnkha khe bo thuman jaga ta nwng ko Lilmoni. Nari, yang bo cholimani bwrwi. Bini hamjwk bai cholimani ta. Obo agi omo kwrwi. Phula se obo, tak se obo bondo khlaio. Hei, ego yang tirong the thang malai tong ta ko sudai tei, khi tei, tuku tei. Sob kisu. Nanglai se tong hwnkha khe ba. Ja, yang khe bini ama baba song khe kwrwi da. Bini buma kusu obo. Oh, buma kusu. Chini kaki wngkha, kaka wngkha dui songsar. Oh. Omo khe tak uni songsani. O chwrai hwnkha khe okrani? Bo wngkha okrani songsani. Oh, kaki nong bung tam kha? Chaturkanya. Yang kisa nasigwi do, yang phaigwi do, kisa kok salaigwi. Mane, o gothona rokno nwnglai tam sana muchung? Ang musa saimaya ang. Ang nok kwrwi. Oh. Mane norok khe bor thu? Ang ayang si bwsa nogo. Oh. Ayang jamila ani bwsa bwrwi delivery wngmani. Oh. Ang je thamani ang sokya doi. A dino je gothona wngphuru o jaga o, bo o jaga si na, bini logi tei sab tong? Sidang saimaya ang. Oh. Ang bini babu le? Bon babu bo to agin thwija. O, kwrwi khe tabuk? Tabuk nwng chwrai khe khorok bwswk? Ani ba oko agini songsani tinjon ba. Nga tak bwrwi rok ani maktham ta. O puilani bwsa o Lirmoni song jomo khe khorok bwswk? Abo swkang songsa. Lirmoni songni bini babu jo kwrwi kha? Lirmoni bupha wngkha ani kaka bwsa bo wngkha thwi thangkha do. Bini ama khe? Bini ama khe swkang songsani abo bo chini kaki kotor bo thwi thangkha. Wngkha tamo second buma ta? Bo wngkha kusu, bo wngkha Monbungni. Hwnkhe kisa phunukla. Hwnkhe obo wngkha chini Lirmoni. Lirmoni ni kuno bwta bahano obo hai kwrwi? Tongo. Obo dugar sajak, sajak de obo. Biyangtwi. Oh, do, do, tongsi, tongsi, tong. Mane bera kwrwi do. Agi wngkha yang bo hamjwk ongkhoro yang khe bobo mai mui songa khe mane mwkhang bai mwkhang nuklai tongo, abo khe ang khwnamani kok na je ani bwsarok samani kok na. Hinkhe chwng to akon nokhor kaisa hinkhe nok thamsa, chwng to bisas khlai manya bole obo hai wngna hwnwi nai. Tobe chwng tini se chwng obo khe khwnao kokno. Nijini kakarok bai nok kaisa tei se nok nanglaijak omo hai rok. Keb se wansukmaya ta na? Koi ang phano wansukmaya hinkhe taisa wansuknai ba. Nijini kaka mane nijini bupha ta? Bupha mane babu si. Hinkhe bobo ani bwsa, bobo ani babu hinkhe ba hakhe tonglainani chwng wansuk ta. Khe ang nukmani khe a somoi beraini rok phaikha hinkhe je chini sukno, bini phone sukno, hinkhe chips rok paisa rwmani nugo chwng, ebong biscuit rok paisa rwmani nugo, hinkhe chwng a hisabe chwng bai kha kha ba, ao, sukno bo sabo ador khlai tong ba. Hinkhe abo khe chwng nugo, ebong chwng, ao, bini je hamjwk bai bo bailaimani khe chwng siya abono. Do. O ador khai phuru busukno ba char khata hinwi tong ta na? Ao, hakhe wansuk tong ta. Sesole kintu actually chwng wansukmani, mane khwnamani hisabe chwng kok ma sakha ba hinba. Bono ador khlaimani karon tamo, chini hamjwk bai bo boilai se bwsano ador khlai tongo bo sukno. Mo hai khe borok norok swnglaimani pore koi bosor rok choljak hinwi khwnakha? Obo khwnama khe ang ani bwsani khugo khwnakha, je ani bachini khugo. Bwsang ma se prai 5 bai ang 10 hwnkha khe 15. 15. Oboni se swkang ta? Wngwi mano.